Asal gua lewat ada lu lagi rebahan. Asal gua lewat ada lu lagi tiduran, main HP. Lah kan emang kerjaan gua begini, emang gimana? Anjing, kalah mulu lagi nih. Aduh, pusing gua main kalah mulu. Dah, dah. Empren, sial amat lu, Drik. Buset, gua lagi main ML serius-serius, gara-gara lu jadi kalah nih gua. Itu lu gua apaan itu? Barang lah, si gua ini. Barang apaan dulu? Ini gua jualin ini tuh jadi duit. Enggak, lu itu boleh nemu di mana itu? Oh, lu udah lapak. Tapi kalau gua jualin, gua dapet kombian gak nih? Buset, itu aja masih lu pikirin. Udah makanya jual, ntar gua dapet duit buat ngopi. Serius ya? Udah, gua ngapain bohong? Udah nih, gua langsung OTW nih. Buru-buru, udah. Awas tuh kalau gua nggak dikasih kombian lu, gua udah bawa-bawa nih berat-berat nih. Nih, ini barang asli kan nih? Asli nih. Ini aja. Bener ya? Iya nih. Ini aja. Cepetan. Ya. Ngopi. Bocah gawean sila main game, Enak banget itu. Gila. Hidup. Ini barang bekas banyak banget. Gua bingung nih ngejualnya kemana ini. Orang-orang mah taunya ngejualnya ke gua aja. Nggak tahu. Gua juga lagi buntung ini. Tipes ini kantongnya. Biar kata mah. Aduh, pusing dah gua. Bos, yuk, gua jual barang nih, Bos. Barang apa tuh? Jasa rongsokan, besi. Yang bener nih, besi. Ntar dikaso lagi. Agak, besi ini mah bener. Ya udah, gua borongin aja dah. Borong emang kagak ada timbangannya, Bos? Timbangan gua lagi rusak. Udah nih, borong dah nih. Gocap biarin nih. Gocap yang gocap lah. Berapa? Gua lagi nggak ada duit ini. Udah 30 dah. Bos, gocap aja, Bos. Ini barang bagus nih, Bos, besinya. Udah 30 dah. Kalau 30 gua ambil dah. Bos, jangan 30 apa? Gocap. Ini barang bagus, Bos. Besinya besi super lagi ini mah. Gua lagi nggak ada duit soalnya. Gocap. Segitu mah gua nggak berani dah. Lu cari aja dah tempat lain. Ya udah di sini deh, Bos lah. 30.000 daripada nggak laku barang gua. Nih ambil nih. Kenapa lu? Kepo banget lu. Kepo ya? Emang gua lu. Buset. Masa gua apa kalau nonton? Pamitan lu aja lagi. Oh, enak bener lu tiap hari lu ya. Lu ngapa sih ganggu gua mulu? Ya, tadi kan lu ngomong kalau kayak gini kan gua nggak capek-capek. Berdebat sama lu nih. Iya, Bos. Besinya kesukaan nih, Bos. Lu jarang dapet lu di mana-mana. Yaudah, Bos ya. Ya. Balik ya. Ya dah. Bos, makasih, Bos ya. Ya, semoga senang ya. Iya, Bos. Kenapa? Kagak bisa lu nggak ganggu gua. Pengen gangguin lu. Gua pengen bertenang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bulu, Rek, sehat barang? Alhamdulillah sehat. Tumben bang lu main kesini. Ada apa nih? Bete gua. Di bete. Bete. Kenapa? Lu katanya gua denger jual-jual barang gitu ya? Jual-jual barang bekas gitu ya? Iya bang, emang kenapa? Kayak gini nih, kayak sound apa gitu, kulkas, barang-barang bekas itu, Bang. Kenapa emang? Ya udah, kalau emang lu mau tenang mah, gue juga ikhlas nih. Orang tua lu pada ikhlas, lumayan kali buat ngurangin beras besar. Lu kira gua modar? Ya Jadah lu. lu. Jual aja kali ya barang gua nih. Apaan emang itu? Ini perabotan syuting. Lah perabotan syuting. Lah, emang apa lu jual, Bang? Ntar kalau gitu lu bikin YouTube gimana? Ya, kita pakai barang pakai punya lu, kan gua jual sama lu. Bacot. Ya ngomong-ngomong gua iri nih sama lu nih. Apa yang diiri lagi sama gua? Lu saban hari lu enak amat. Lu mah bisa aja ngeliat gua enak. Beneran sih, kasih asal gua lewat ada lu lagi rebahan. Asal gua lewat ada lu lagi tiduran, main HP. Lah kan emang kerjaan gua begini, emang gimana? Enak banget kayaknya. Udah sekarang gini, intinya lu kesini mau ngapain? Ada kopi enggak? Gua mah kan udah tahu banget ujung-ujungnya kalau lu minta kopi. Emang apa? Gua juga lagi nungguin. Kopi tungguin, emang dia dateng. Lu mau minta kopi masih bujuk noh. Emang ngomong-ngomong YouTube lu udah bangkrut, Bang? Kagak ada yang nonton. Kagak ada yang nonton. Iya. Dan ntar kita syuting gimana, Bang? Ya kan pakai punya lu, kan lu gua jual nih sama lu. Iya, terus? Kalau kita syuting pakai alat lu dong. Emang ngomong-ngomong dijual berapa, Bang? Goceng. Goceng. Bener nih goceng. Kalau goceng, Ya, kalau goceng mah ada nih, Bang. ya, buset. Goceng kan? 5 juta, ketek 5 juta, 5.000 maksud gua. Ya tadi ngomong goceng. Ya, Kalau 5 juta mah nggak ada saya, Bang. ada nih. Iya. Sudah ada nih. Iya nggak ada lah segitu mah. Udah, nggak jalan kita. Ketek, mampir ya. Ya udah ya. Kita jalan dulu nih. Hati-hati, hati-hati ya. Iya. Bujuk gua lagi libur hari Minggu. Lu mana dia? Dia lagi jepret-jepretin itu orang apa namanya? Oh, dia ngejepretin orang kawin. Lah iya, Beginiin. itu karet, Lah katanya jepretin. prewedding. Yang begini. Iya. Lu ngomong foto bukan jepret. Nggak bisa apaan potret. Ah, kuya. Pokoknya begitu dah. Ya udah kalau lu mau ngopi ntar tunggu bentar, gua lagi jual barang noh. Barang apaan? Gua beli noh. Set. Dik, dik. Lu mau nggak? Ya nggak apa dah. Penting gua bisa ngopi. Ya udah gitu kalau mau. Ntar tungguin. Eh, hari ini aja lu. Nolongnya lu. Ya kagak. Besok-besok jangan. Jangan dikit.